بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Делан Элчанан асхьабашкара деана, АллахӀ Дела реза хуьлда царна, шаьш вовшах кхеттачу хенахь цара, шаьш гича вовшах кхетча, Суратул Ӏаср дуьйшура цара аьлла. «والعصر إن الإنسان لفي خسر» бохуш долу сура дуьйшура цара аьлла. Шаьш вовшах гича, и хилла боху церан Ӏадат. И сурат цара дийшар хӀун бахьана дара аьлча, и сура доцца ца ду иза, декъа дац. ТӀаккха кхо аят ду-кх иза, бисмилла, кхин кхо аяти. Делахь а чохь чӀогӀа доккха маьӀна долу дела, вовшашна хьехар дар, диканца весет дар цига долу дела, вовшашна диканиг карладоккхуш, гӀолехь дерг дагадоуьйтуш. ТӀаккха и Ӏалашо йолуш дуьйшуш хилла аьлла, хьахийна-кх Ӏеламнаха. Цу чохь дуьйна адама, тӀаккха эшам бу цуьнан кхочуш, кхоччуш дуьйна хьал цуьнгахь дац нагахь санна иза бусалба вац аьлла, хьахийна ду, делахь цхьа нах хьахийна цу чохь: «إن الإنسان لفي خسر، أي لفي هلاك», аьлла. Эшам бу адаман аьлла, дукхачу хьолехь адамийн хьал иштта ду аьлла, делахь а, аьлла, юкъарло далийна цигахь: «إلا الذين آمنوا», делахь бусалба хилларш, Делаца, пайхамарца иман диллинарш, صلى الله عليه وسلم, «وعملوا الصالحات», дика Ӏамал еш бара уьш. То есть, Дала тӀедиллинарг кхочушдора цара, хьарам динчух гена бовлара уьш. «وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر». «وتواصوا بالحق», цара вовшашна весет дора, диканиг де олуш, бакъдерг дӀаала олуш. ТӀаккха узу безамаш ма бе боху маьӀна ду цу чохь. ТӀаккха тӀаккха таро яра, сан таро яцара аьлла, къеста ма бе боху маьӀна ду, дукха даккхий маьӀнаш ду аьлла, хьакъастийна Ӏеламнаха цу чу маьӀнаш хьадаьхна. «وتواصوا بالصبر» бохург, вовшашна весет дора цара собаре хиларца, собаре хилар дожехь, шена чохь мел долу маьӀнаш хьалоцуш. Иштта хьадеана ду иза собар. Дала тӀедиллина долу хӀума фарз кхочушдеш хьайна хало ечу оцу тӀехь собаре хилар, Дала хьарам дина долу, масална, хьан нафсана, хьан дегӀана дезаш и делахь а, Дала хьарам дина долу хӀума хьо гена волуш, хьуна хьоьга цхьа хало кхочуш цигахь а, тӀаккха цигахь ахь сатухучу хенахь а, вот цо иза собар ду цига юкъадогӀуш. ТӀаккха кхин болу хьайна иштта цхьа баьлла сингаттам, хало еача, эццахь собаре чекхвалар а иза тӀехь ду. ТӀаккха и сифаташ хьахийна-кх оцу аят чохь: «إلا الذين آمنوا», делахь и эшам хуьлуш бац оцу нахана, иман диллина болуш бац, шаьш цӀена Ӏамал еш болуш. ТӀаккха фарз кхочушдеш, хьарам хӀума гена а буьйлуш, вовшашна дуьйна весет дора цара дика хӀума дӀааларца, бакъдерг дӀааларца. ТӀаккха оза безамаш, и хӀуманаш юха дӀадаккхарца, цӀена хиларца, нийсо еш хиларца, собаре хиларца, весет деш вовшашна собаре хила чекхбовла аьлла. Иза иштта вовшашна весет деш болу наха, весет деш болу наха, уьш хӀун нах хила беза аьлча, цӀена Делан дуьхьа гергарло долу нах буй, хӀа, уьш хила безаш бу, уьш кхинаш Ӏадатехь иштта ца хуьлу. ХӀунда аьлча гергарлонаш тайп-тайпана хуьлу, цхьаберш иштта цхьа дуьненан цхьа хӀуманна, тӀаккха хуьлу церан гергарло. Иза кхилар тӀаккха кхин хӀара аьлла гена ца долун, и гена даьлча цхьа бехке ца хуьлу иза, дуьненан тӀе хӀуманна хуьлу иза, даггара ца хуьлу кхуза, и ялам хӀета вута ца хуьлу цо. Хьарам хӀуманехь церан дуьхьа гергарло тасаде хилахь а ма, тӀаккха ма Къуръан аят ма дай: «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين». Цу дийнахь дуьхьа Делах кхер боцуш, и бусалба нах Делах кхер боцуш, кхидӀа мел болу доттагӀий вовшашна мостагӀа санна дӀахӀуьттур бу уьш, дан хӀума доцуш, шийнарг ша кӀелхьарваьлча, кхинарг кӀелвала даьлча кийча волуш, оккхал цхьа ирча хьал хӀуттур ду аьлла цаьрга. Цундела Делан дуьхьа гергарло деш буй, цӀена АллахӀ Делан дуьхьа. Оцу стагца суна гергарло деза, хӀунда деза? И хьенех-кера ву аьлла, хӀан-хӀа. И оккхал цуьнан таро ю аьлла, хӀан-хӀа. Иза бусалба волу бен, и Делах тешаш ву со санна, и пайхамарах тешаш ву, Делан салам хуьлда цунна. Къематдийнах тешаш ву, маликах тешаш ву, пайхамаршах тешаш ву, Делан кхелах тешаш ву. Бусалба дин чохь ву иза, цундела иза дукха веза суна аьлла дуй, цхьа кхин хӀумаш долуш дуьненан цуьнан цхьа положение ю аьлла доцуш дуй. Так что иза, масалан, и саг президент, и паччахь хилча а, масалан, и везар вара цунна бусалба волу дела, юха дуьйна иза дерриг дуьне цуьнан дӀа а даьлла, шен чу охьахиъча, шен биъ пен юкъе тӀаккха дукха везар вара цунна, хӀунда аьлча иман хьалха хӀинца долуш долу дела. Цундела цух олу иза Делан дуьхьа долу гергарло. И Делан дуьхьа долу гергарло дуй, или и гергарло долчара бен и хӀумаш лелор дац, аса аятехь хьахийна долу и сифаташ дуй, иза цаьргахь бен хир дац иза. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر аьлла хьахийна долу сифаташ. ТӀаккха нагахь санна Делан дуьхьа уьш вовшийн дукха безаш балахь, церан хьокъехь хьадис ду-кх имам Байхьакъис, имам Ибн Хьиббану, Хьакиму, Байхьакъис далийна: حقت محبتي للمتحابين في. Къудси хьадис ду, оцу хьадисан маьӀна хӀун ду аьлча, баккъала Дала хьахаийтина-кх, тӀаккха цӀена Делан дуьхьа, цӀена шен дуьхьа вовшийн дукха безаш хилла болу бусалба нах буй, шена дукха безачарах хир бу уьш аьлла. حقت محبتي للمتحابين في والمتناصحين في. Шен дуьхьа, цӀена АллахӀ Делан дуьхьа вовшийн хьехар деш, насихьат олу, совет олу вай, цӀена Делан дуьхьа вовшийн дог лозуш хилларш буй, хӀа? АллахӀ Далла дукха безачарах хир бу уьш аьлла хьахийна. ТӀаккха хӀинца Делан дуьхьа вовшах а кхиъна, Делан дуьхьа дӀасакъаьстича, гергарло йинчарна, тӀаккха Ӏаршан ӀиндагӀ бухахь нисдолу ворхӀ тобанах а дуьйна, цхьа тоба оцу нахах хир ву, оцу тобанах хир ву иза, иза цхьа дика бакъ бу. Цундела иштта хаза сифаташ гулделла дела оцу сурат чохь доццу де доллушехь, именно оцу чохь хьахийна долу сифаташ вайна чӀогӀа оьшуш дела, къаьсттина хӀокху заманахь хир ду вай хьалха а хилла кхуза делахь. Адам чӀогӀа хьашт долу дела оцу сифаташий, шен повседневная жизнь эр ду-кх вай, дахарехь шен хӀора денна цуьнан хьахуьйтуш долу хӀумнаш, цундела вовшийн гича и сурат дуьйшуш хилла болу цхьаболу асхьабаш. Кхин иштта и сурат дуьйшуш Ӏадат хилла болу церан. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. جعلنا الله تعالى من المتحابين فيه بجاه النبي صلى الله عليه وسلم. Веза волу АллахӀ Дала цӀена шен дуьхьа вовшийн дукха безачарах дойла вай, шен сийлахь йолчу Мухьаммадан дуьхьа, صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين.